Obo hai kheno naithotok chwngsacha kwchangni boyar sipcharwi tubui phai tongkha. Phainai sal 6, 7, 8 tarik nokha saltham romwi Food Festival 2024 Twidu hatio khwlaijaknai. Obo hai kheno joto lukurokno o pandao phaiwi naiphainani bagwi kha bai khuk bai kobokjakha. Obo hai kheno TTAADC haphangni thangwi adongrok sogwinai EM Komol Koloi song. Obo hai kheno o pandano mwchang rwnani bagwi joto lukurokno kobokha o pandao. Chaiwi naitongdi DD report, chini ha. Swkang puilano belai kheno hambai ma rio media person no, bisi kwtal 2024 ni. Obo taklaini simi ya, this year obo fourth time chwng o panda songchalai tongo, the fourth Indigenous Traditional Attire and Food Festival hinwi. Obo chwng songchamani aboni kaisa naharmung tongo, naharmung wngkha, tabukni je post modern era o chini bororok ei oily, spicy chawi chwng kwbangma no bimar rok bai kolobwi tonglaikha. Tei chini je siri sitini chamung nwngmung aborokno chwng twrwk twrwk khaiwi pogwi thangnani bwkhak wnglai tongkha hwnkhe.